Nyob zoo na, ntawm no kuv tuaj muab tshuaj na. Kuv tuaj muab tom ib lub hav ntoo me me na, tsis yog ntoo txij ntoo laug na. Yog es leej twg pom kuv ua zaj video ntawm no ces ho pab đăng ký rau kuv thiab na. Kuv tuaj muab tshuaj na. Lub hav zoov no ntawm no muaj tshuaj, muaj cov tshuaj, cov nim no tshuaj siab ne yom, cov tshuaj yam uas loj loj yam uas zoo na. Tuaj muaj ntsis deb thiab na, tuaj xws li 1 xuab moos ib teem tsaus na yom, mam li tuaj txog na. Hav ntoo li hav ntoo, ntawm no muaj kev txoj kev no rau tid lawm. Cov tshuaj cov no na, coj mus qhia rau nej sawv daws na. Cov no, txoj mab ntawm no na, daim nplooj zoo li no. Nej saib khav khav nej paub kiag tias cov tshuaj dab tsi no. Txoj mab ntawm no na, txoj ntawm no yog cov mab tshuaj na. Tab sis kuv twb muab txaus lawm ces kuv tsis muab lawm na. Thaum hav lub hav ntawm no yeej muaj na, muaj kuj tsis ntau pes tsawg thiab tab sis kuj muaj qho me ntsis qho me ntsis na, hauv cov khaub no muaj na. Tam sim no kuv twb muab txaus lawm na, ces kuv rov qab mus tsev xwb, ces kuv lam quay thaij me ntsis ua li no rau nej sawv daws tau saib xwb. Tej tsob ntoo no siab heev os, siab siab sau na, tab sis lub hav zoov no me me xwb na, kiag chaw tim sau ntawd thiab, kiag tim sau no xwb na, tim sau puag pem sau roob no kiag xwb ces tag na. Lub hav zoov no tsis loj heev na. Kuv txoj video los kawg li no xwb es thov nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias leej twg pom no ces leej twg ho pab na đăng ký thiab nias tus ntiv tes uas hais tias nyiam no yom, rau kuv lwm zaug kuv tso lwm txoj los thiaj li, nej thiaj li xub xub yog tus pom thiab nej thiaj li xub xub yog tus paub na. Es nyob zoo sawv daws.